Lau saohagölö hinoto si no labe khögu, u'owai ita fefu ya'ahowu. Nifosumangegu Ibu Kepala Sekolah, nifosumangegu Bapak Ibu Wakil Kepala Sekolah, nifosumangegu Bapak Ibu Guru beserta tenaga kependidikan, nifosumangegu ira awögu PLP 1 moroi ba Uniraya, ba ni'omasi'ögu ira akhigu moroi ba kelas 7, ofeta kelas 9. Fatua lö na ubörötaigö niŵa'ögu, da uperkenalkan wa'e döigu, döigu Maria Laia, moroi ba prodi atau jurusan bimbingan konseling. Lau ba ginötö da'a, da utunö khöda tentang böröta nadu ba Danö Niha. Me luo no so sambua banua side'ide ba Danö Niha. So nono matua sotöi Hulölögu. Tehönö ia wa'abölö ba fa'atuatuania. Asese lafosumange ba lahalö khönia bua gera'era si sambua banua andrö. Ba ginötö andrö, fefu banua si fasui ba Hulölögu, oi zara la'oroma'ö fa'abölö ba fa'asukhira, ba wondröni dödö mbanua si fasui ya'ira. Ira soi Hulölögu, ibörötaigö toröi mbanuara moroi ba mbanua bö'ö. Ba si samuza ma'ökhö, isöndra bua waneranera ba wamosindro adu sebua ba dalu mbanua. Aefa da'ö, ifatunö mbuambua waneranera andrö khö zalaŵa ba khö niha mbanua. Fefu banua latema'ö buabua waneranera andrö moroi khö Hulölögu. He ma'e la'ila fa'abua famazökhi ba famazaŵa ya'ia, ba imane khöra Hulölögu, lö si tebai na so fa'asara dödö ba fa'asambua gera'era ba wamalua ohitö dödöda fefu. I'owuloi si no döla fefu Hulölögu ba mbanuara ba wamalului ba wafezaŵa adu. Aefa da'ö, i'ohe ira Hulölögu ba wangalui, irege latöröi danö sohilihili sobawa danö. Aefa da'ö, lasöndra sambua batu sebua ba imane Hulölögu, fagöna sibai batu da'ö ba me no lasöndra, lafazaŵa la'ohe ba mbanua. Ba me no larugi ba mbanua, oi omuso dödö niha ba mbanua me tohare zolohe batu andrö. Aefa da'ö, lafatunö ginötö laŵai mosindro batu andrö, awö wamalua owasa sebua. Ba me no lafosindro, lafa'anö ba nahania, ba owuowua dödöra. Adu andrö tenga ha fa'oroma'ö fa'abölö, no si tobali tandra wahasara dödö, ba wahasambua gera'era ba banua andrö. Ba i'otarai da'ö, tebörötaigö wa nifaluara andrö tobali famörötaigö famosindro adu ba Danö Niha ofeta iada'a. Baik, saya akan menerjemahkannya ke dalam bahasa Indonesia. Asal mula batu megalit di Nias. Dahulu kala, di sebuah pulau kecil di Pulau Nias, hiduplah seorang pemuda bernama Hulölögu. Ia terkenal tidak hanya karena kekuatannya yang luar biasa, tetapi juga karena kebijaksanaannya. Penduduk desa sangat menghormatinya, sehingga ia sering dimintai nasihat dalam menyelesaikan masalah. Pada masa itu, hubungan antara desa sering diwarnai oleh persaingan. Setiap desa berlomba-lomba menunjukkan kekuatan dan kejayaannya, terutama untuk menarik perhatian desa lain. Kepala desa Hulölögu mulai merasa terancam karena desanya sering dianggap lemah oleh desa-desa tetangga. Melihat keadaan ini, Hulölögu mendapatkan ide. Ia berkata kepada kepala desa dan para penduduk, "Kita harus membuktikan bahwa desa kita tidak kalah kuat. Mari kita mendirikan sebuah batu megalit besar di tengah desa ini sebagai simbol kekuatan dan persatuan kita." Semua penduduk setuju dengan ide Hulölögu. Meski mereka tahu tugas itu tidak mudah, batu yang akan mereka angkat sangat besar dan berat. Namun, Hulölögu meyakinkan mereka dengan bekerja sama tidak ada yang mustahil. Hulölögu memimpin kelompoknya ke sebuah bukit di desa. Di sana, mereka menemukan batu besar yang dianggap cocok untuk menjadi simbol desa. Dengan menggunakan alat-alat tradisional seperti kayu pengukir dan tali rotan, mereka mulai mengangkut batu itu menuju desa. Perjalanan ini tidaklah mudah. Mereka harus melewati medan yang terjal, melintasi sungai dan menembus hutan lebat. Beberapa kali, batu hampir terguling dan melukai mereka. Namun, Hulölögu tidak pernah menyerah. Ia selalu memotivasi teman-temannya dengan berkata, "Kita tidak hanya mengangkat batu ini, tetapi juga martabat desa kita." Setelah berminggu-minggu bekerja keras, akhirnya mereka berhasil membawa batu itu ke desa. Kegembiraan meliputi seluruh penduduk. Mereka segera mempersiapkan upacara adat untuk mendirikan batu tersebut. Pada hari yang telah ditentukan, seluruh penduduk berkumpul di pusat desa dengan upaya bersama. Batu besar itu akhirnya didirikan. Saat batu berdiri tegak, sorak-sorai menggema di seluruh desa. Batu itu tidak hanya menjadi simbol kekuatan, tetapi juga bukti betapa pentingnya persatuan dan gotong royong. Sejak saat itu, tradisi mendirikan batu megalit menjadi bagian dari budaya masyarakat Nias. Batu-batu itu tidak hanya untuk menunjukkan kekuatan, tetapi juga untuk mengenang para leluhur dan memperkuat ikatan antar warga desa. Hingga kini, batu-batu megalit masih dapat ditemukan di berbagai tempat di Pulau Nias, menjadi saksi bisu sejarah dan warisan budaya yang tak ternilai. Baik, pesan moralnya dalam bahasa Nias. Aoha noro nilului wahea, aoha noro nilului waoso, alisi tafadaya-daya, ulu tafaiwolo-wolo. Na sambua li sambua zöndra, tola ta'owöli gawöni, tola ta'olali hulu nasi. Dalam bahasa Indonesianya, keberhasilan hidup tidak mungkin diraih secara sendiri-sendiri, melainkan melalui gotong royong, keberanian, dan ketekunan dalam menghadapi setiap tantangan. Dengan bekerja sama dan tidak mudah menyerah, kita mampu mengatasi kesulitan sebesar apa pun. Di saat yang sama, menjaga dan menghormati tradisi merupakan wujud penghargaan kepada leluhur, sekaligus cara memperkuat jati diri serta persatuan dalam kehidupan bermasyarakat. Baik, sebelum saya mengakhirinya, saya akan memberikan kita sebuah pantun. Pergi ke taman memetik melati. Tak lupa membawa kain sutra. Satu padu kita berbakti, gotong royong kuatkan bangsa dan budaya. Baik, sekian dari saya. Jika ada kesalahan saya di depan ini, mohon dimaafkan dan dimaklumi. Atas perhatiannya saya ucapkan terima kasih. Ya'ahowu.